Ndithu anamiwa ndithu apa ndi press briefing ndithu kutsogolo bungwe la CIDED wabwera ndithu kudzayankhula kuti kuti ayi palitu izi nde zambiri zili mkati mza zambiri sikuita bwino komanso nkhani ya madzi kumafunika kuti pachitidwe machawi kunena kuti zinthu zimenezi zimene zimapangisa kuti munthu akhale munthu ndiye Malawi ngokondwa ngokutira ndi mmene boma layambira koma akudandaula nkhani ya mafuta, akudandaula nkhani ya magesi komanso akudandaula nkhani ya madzi. Chinthu chachiwiri message ina ikunena kuti tathokoza kuti kulipa ya malamulo poyambirira siku yoyamba kukumana kukambirana nkhani ya ngozi yakuti Kangawa yatuluka ndipo kwapitwa pempho Amalawi akupitirira kukhala ndi mafunso. Amalawi isonzi ikatasigabe maso kwa zitazipikazi pa 10 Juni 2024 sinali zoti sidatitikepo nkale lomwe tidataya msukuli wachikuli kwa msukuli wa dziko kutaya mayi wakale wa fuko komanso anthu ena amene ankagwira ntchito wame kugwira ntchito mboma komanso ku polisi. Ndiye ini ati Amalawi akuti zija amati commission of inquiry anawerenga ziti zimene zijazo Amalawi sinakutire nazo kabineti yakhazikisidwa pano tili ndi nduna ya zachilungamo ndi malamulo olemekezeka Charles Muhango bwana APM paja mudalonjeza kuti kabineti ikakumane. Amalawi akupempha kuti mukakakumana kabinetiko mukamakambirana nkhani za mafuta, nkhani za magesi ndi za madzi. Nkhani ina imene ibwere pamenepo ndi nkhani ya yokhazikisa commission of inquiry yoti Amalawi amve zenizeni osati zija zidachitika zija. Ndanena kuti nkhani akamakambirana nkhani ya mafuta, nkhani ya magesi, nkhani ya madzi sinachulepo nkhani ya fetereza ndi nkhani ya chakudya chifukwa Amalawi eni yake akudziwa kuti ni mboni kuti boma linkhani zimene azikonza ndipo zili mchimake. Ndiyeno nkhani ina yasala ndi ya ngozi imene idapha malemu Saulos Close Chilima. Amalawi misonzi kusikabe maso, misonzi izayamba kuuma pang'ono anthu atamva kuti chinachitika ndi chani. Nkhani ina yomaliza imene Amalawi eni yake ali nayo chidwi kwambiri ndi nkhani yoti ku parliament tiziyankhulo zomvana. Ndiye nkhani imeneyi wina wakantumizira message kuti Anamiwa bwanji mukakumane ndi mkulu woyang'anira zokambirana mnyumba ya malamulo olemekezeka Japi Muhango kapena mukakumane ndi speaker. Ndiye ndinakale kuti ifeyo CIDED nchongotengera timangotumidwa timayankhulira Amalawi. Mukamamva tikuyankhula ndi kuti Amalawi ndamene akuyankhula, mukationa tikulira Amalawi akulira, tikamatseka Amalawi akusekerera. Ndiye nkhani yona kuti ku parliament kuja kukhali chiyankhulo choti Amalawi ambiri azimva kwangati yayaka moto. Ndiye ena nditumizira message kuti bwanji mupite mukakumane ndi Japi Muhango muone kuti kodi nkhani imeneyi ipangidwa motani ku nyumba ya malamulo. Ena panga suggest tikakumaneni ndi speaker Asamiye Suleiman popeza iwo ajanso is a man of the people. Ndiye utenga atautenga zimene zitumphuke tikuuzani kuti tipita chisogolo bwanji. Komanso ndimafuna titengerepo abale athu a nyika komanso Lost History Foundation tagwirana manja kunena kuti tionesese kunena kuti ku nyumba ya malamulo kuja kukhale ndithu chiyankhulo chonena kuti alese azimva. Fanthu aja timanena kuti timawatuma. Ndiyeno izo zinali zoyambirira zimene Amalawi andituma without much. Poyambirira paja ndinanena kuti zokambirana zimene zili pano tiyankhula mu chiyankhulo chimene ambiri timamva komabe popeza nkhani kukhuza magawo osiyanasiyana dziko lino zinali zofunika ndi zoyenera kunena kuti ndiwerenge mu Chingerezi ndiye kenaka ndiyesa kuthandauzira zimene ndimawerenga zija. Chikalata chimenechi chalembedwa lero lachinayi pamene ndi pa 6 November chaka chino cha 2025 ndipo chili pamutu wonena kuti zikalata zonse zimene boma lidapereka ku kampani imene kupanga cement ku Balaka ya Portland ziunikidwe. Poyambirira bungwe la CIDED lifuna kuyamikira msukulu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika popanga chiganizo chonena kuti alese kupitisa kunja miyala isana konzedwe bwino. Chiganizo chimenechi chithandiza kusintha kachitidwe ka zinthu muno Malawi. Komabe ngakhale tikuthokoza tikupempha kunena kuti boma liganizire pempho limene tidapereka mbuyomo lonena kuti zikalata zonse migwirizano yonse imene boma lapitali la Malawi Congress lidachita ndi anthu ochita ntchito za migodi ziunikidwe.
pempholi likugwa pamutu onena kuti tonse tikuziwa kunena kuti boma lapitali abwenzi ake anali atambwali ndi asinzi nantole. Choncho tuli ndi chikhulupiriro tikunena kuti migwirizano yambiri imene adasayina ndiyo sakumera Amalawi koma imakomera anthu ochepa amene anali mphamvu komanso amene anali nkuthekera kuti apindule pa ntchitozi osati Amalawi eni ake. N'chifukwa chake chachichi lero tabwera pano kupempha mogwada nduna yatsopano ya zamphamvu komanso za migodi olemekezeka Achini Mathanga ndi timu yawo ku ndunawo kunena kuti apite akaunike onse zikalata za kampani imene ya Portland Cement imene kupanga cement ku Chinkhumbe muzi mwangonga mfumu yayikulu Msamala ku Balaka. Mwina anthu tikudabwa kuti n'chifukwa cha ndikuchula Portland. Kampani imene ndi ya ku China, aina yake ni ma Chinese. Koma atabwera kuno ku Malawi choyambirira adagula kampani ija imene timayidziwa kuti Lafarge. Ndi amene mukusatira bwino mukuziwa kuti ndi kampani ya Portland imene imatchuka kwambiri ku Changalume. Kampani imene malinga ndi kusintha kwa zinthu adayigula ndi amenewa Lafarge. Ndiyeno atagula kampani ya Lafarge ma Chinese wa adasankha kuti abwerere ku zina lakale kuti azitchulidwa kuti Portland Cement. Imafuna kuti ndifotokozere kuti mwina Amalawi ena nkumadabwa. Ndiyeno chimene chida sisa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga nchonena kuti bungwe la CIDED lidamva mfuwu kulira kumene kumachokera kwa anthu okhuzidwa ku Balaka kunena kuti kumeneko apondedwa mapazi. Tili ndi vuto Malawi muno kunena kuti anthu athu amakhala anthu abwino, anthu achifundo kwa ena osati kwa abale awo amene akwadziwa. Ndiyeno kutachitika mwayi kuti aonkhese ndalama zachipukuta misonzi akubalaka DC okupanga zamalo adasankha kuyikira kumbuyo ma China kuyika pa moto azibale awo. Ndi anthu ataona kuti amasowa wayankhulira adatipeza ifa CIDED kuti uku kuli ntchito imene akukonza chipukuta misonzi koma ntchitoyo sakuyigwira poyera. Mwachisanzo anthu samafotokozera ndondomeko imene zimakhalira, anthu amaopsezedwa ndipo ambiri ankangosayina zinthu kuti sakuzidziwa. Izi zidatupukira pa mkumano umene unachitika pa 21 January ku Balaka chaka chomwe cha 2025 kumene kunali bwana mkubwa atamanya harawa akuluakulu ochokera ku mabungwe omwe siyaboma ku Balakako, bungwe la CIDED, akuluakulu a kampani ya Portland Cement, komanso mkulu woyang'anira ntchito zamalo ku Balakako amene ku Eastern Region, komanso kuphatikizapo bungwe lichilona zamalonda la MITC. Pa mkumanowu bwana mkubwawa aharawa adapepesa malinga ndi zimene adachita anyamata awo. Anthu akubalaka okhuzidwa atachita zionesero kuphatikiza kugona pa ofisi ya bwana mkubwa ku Balakako zinapeza kuti Portland idavomera kunena kuti adalakwisa kuti anthu acha adawachosera 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ndipo ndalamazo zidaperekedwa. Komanso agawo lachiwiri adavomera kuti ndalama zimene adawapasa zali zochepa ndipo adawonjezera 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Chomvesa chisoni kwambiri nchonena kuti Portland inkalipira ndalamazi pamene akunduna wa zamalo amene ameneka kuti ayimirire Amalawi komanso bungwe lija la mgwirizano wa maboma ang'ono la Malawi Local Government Association kuphatikizapo mkulu woyang'anira za ntchito za migodi Malawi muno Samuel Sakhuta ataliza zila kale bungwe la CIDED kuyikira kumbuyo zolakwika zichi. Ndiyeno kungovomerera kuti tinakuberani 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse komanso kuonjezera zisonyeza kuti kampani ya Portland imadziwa kunena kuti malamulo sanagwire ntchito mu ntchito yopereka chipukuta misonzi kwa anthu akubalaka. Zonse tikuyankhula apa tili ndi zikalata. Anthu onse amene tikuwatchula apa tikuwatchula pa zifukwa zoyenera fa umboni ogwirika ulipo, zikalata zilipo. Ena anu atulankhani zikalata zimenezo takugayirani. Zinali zinthu zomvesa chisoni komanso zochititsa manyazi. Ndiyeni mafuna kuti Achini Mathanga akuyenera kuti adziwe kuti anthu ambiri mbomamu akumagwira ntchito sasamalako za munthu wakumuzi, sasamalako za munthu ovutika, amasamala za munthu obwerayo cholinga kuti iwopo eni apindule. Ndipo ndi anthu opanda manyazi. Makalata amene watikugayirani, makalata amene anachokera ku Lands, kalata amene anachokera ku bungwe loyang'anira za migodi mdziko muno tili nayo. Komanso kumeneko nthawi ya zionesero ija zidachitika zomvesa chisoni kuti kampani ya Portland idalamula apolisi kunena kuti anthu amangidwe, ndipo anthu anamangidwa, munthu mmodzi adamuombera pa phazi. Mlandu wokuti uzitha kalataso ilipo imene analemba mkulu wa Portland kulamula apolisi kuti awamasule anthu amenewa. Titabwera poyera kumanena kuti ntchito yopereka chipukuta misonzi kwa anthu amene akukhuzidwa ndi ntchito imene sinayende mwachilungamo, anthu amakana, anthu amatemesa nkhwangwa pamwala. Koma ifeyo mothandizidwa ndi Amalawi eni yake abungweli tinakwanisa kubweresa poyera kunena kuti a group anchenga adakwanisa kutenga mayina a anthu oti samakhuzidwa ndi ntchitoyi ndi kuwala ndi kuwapasa ndalama.
mmodzi mwa anthuwa analandira 16 million Malawi kwacha. Tita atazindikira mchenga kuti nkhani yabwera poyera adabwera mamawa kuzalawira kuti andipase 10 million imene ndinayitenga ndiwo kupita nawo ku Balaka police station kumene anakawamanga kumene tinakawasiya m'manja mwa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale. Koma Malawi anzanga nchomvetsa chisoni manyazi kunena kuti mpaka na pano palibe chilichonse chachitika chifukwa tonse tikudziwa kuti amfumu amchenga analibe mphamvu zopita kwa DC ndikulamula kuti ikani uyi pamenepo. Komanso ngati mphamvu zakanakhala nazo munthu ogwira ntchito kwa DC yo ngati anati ochita chilungamo sameneka kuvomera zimene zidachitika. Tikuyankhula pano pa 14 May ndinaswera siku lonse ku anti-corruption bureau kuli Lilongwe kuno. Linali pa holiday koma ndakhala siku lonse imene ati kulembesa statement. Kumeneko anandiuza kuti anakatenganso 6 million yosala ichi. Choncho ndikuyankhula pano ku SCB kuli 16 million imene ndi umboni unena kuti ntchito yopereka chipukuta misonzi kwa anthu amene anakuzidwa pa nkhani ya Portland ku Balaka inali ya chinyengo, umboni ulipo. Koma onse amene anachita izi sanamangidwe mpaka na lero. SCB yonso sikuyankhulapo kanthu. Ndeti tithokoze popeza kuti kumeneko kwabwera abwana ena sabata ya mawa tikhala ndikukuuzani tikakumane ku SCB chifukwa ndi zambiri zoti tikapereke tikakumbuse amene asankha kumene kuti agwire ntchito yotumikira Amalawi. Komano chodabwisa kwambiri chonena kuti akuluakulu nduna za boma anthu ogwira ntchito mbomamo Balaka ngakhale ku Capitol Hill amayikira kumbuyo kwambiri Portland Cement. Portland Cement inanoti dzina lona kuti it was a taboo even just to mention Portland Cement. Anthu amathamanga ndikubwera makalata amene ndakupasani mwa aone mene amatinyozera ifa CIDED kuti ndifukwa chani tikutanganika nkhani imeneyi. Zimene zizatipangisa kuti tipangebe chidwi ndiye tidalembaso zikalata zina. Kalata ina tidalembera bwana mkubwa ku Balaka. Timafuna tidziwe kuti kodi pamene akumanga malo a factory anakupasani zikalata zoyenera kuti mwavomereze zinali zomvetsa chisoni atiyanga ndikuwerengera zimene zilipo. Zidapezeka kuti kuti akupase chiphaso choti uyambe ntchito za migodi Malawi munomo malinga ndi lamulo loteteza chilengedwe mdziko muno umanika kuti upange uyang'anisise chimene pa Chingereza mati environmental and social impact assessment. Poyamba ankayitchula kuti environmental impact assessment adayisintha. Ndiyeno zikuoneka kuti kampani imene ya Portland sidapange kafukufuku ameneyi. M'malo mwake akudalira kafukufuku amene anapanga Lafarge mu chaka cha 2011. Ndiye ntchito yomanga factory ntchito iyi ayiyamba 2023. Koma ndizoona ndithu anthu ogwira ntchito mboma anthu amene amakonda dziko lino anthu amene amakonda kuti ateteze za chilengedwe akavomera akagwiritsa ntchito document ya 2011 mu chaka cha 2023. Komanso ndinachiwiri chonena kuti zikuziwikiratu zikuneneratu kuti kampani imene yabwera ndi ya Portland koma mukayang'ana document yalembedwa Lafarge. Titaona izi sitidakhulupirire tidapita kulikulu la nthambi yoteteza chilengedwe mdziko muno ku environmental affairs. Kumeneko ndakafuna tidziwe kuti kodi pali ubale wanji pakati pa makampani awiri amenewa Portland ndi Lafarge. Chifukwa amayeneka kufotokoza kunena kuti mwina mmalo moti tipangenso kauniuni wina taganiza kuti tigwise ntchito kauniuni wakaleyo pa zifukwa nazi. Koma ku environmental affairs ku kalata ulemozi sinayipeza. Zimene zizali pasanso kuti ife pa CIDED sitimangoyankhula zinthu zopanda pache. Tidapitanso Malawi muno Amalawi anzanga mudziwe kunena kuti lamulo loteteza chilengedwe limapereka mphamvu kwa nzika ina iliyonse kuti itengepo gawo loteteza chilengedwe. Fangati siteteza chilengedwe tikhala pa mavuto. Ndipo ndisindike pano kuti ndi udindo wa wina aliyese kuti titeteza chilengedwe. Mmene timachitira chidwi ndi ndale, mmene timachitira chidwi ndi kubedwa ndalama za boma, mmene timachitira chidwi ndi mpira, mmene timachitira chidwi ndi masewero a juga ja betting, mmene timachitira chidwi ndi miseche, tiye tipange chidwi chomwecho oteteza chilengedwe. Chifukwa dziko lokhala limene tili nalo ndi limene tikalisakaza lero mawa anathu azasowa pokhala. Tiziganizire tizifunse kuti kodi makolo athu akanakhala kuti amanyalanyaza samasamala dzikolo ife kanakhala kuti lero tikamamva mazi osefukira kutentha kwambiri mvula kuchedwa mvula kusowa ninkanena kuti ngati dziko ntchito yoteteza chilengedwe taisiya. Umboni ulipo kuti ngakhale bungwe limene lidakhazikitsidwa ndi malamulo la MEPA sakusamalakonso chifukwa titawalembera kalata kunena kuti atipaseni environmental impact assessment imene anapanga Portland Cement sanatipasi. Mwamwayi adatitana ku meeting tidapita kumeneko pa 8 October kumene mwezi wathawu kumene tinakakhala ndi mchezo kumene abwana akumeneko adandisimikizira kuti kampani imeneyi ya Portland inaloledwa kuyamba mapanga zake opanda kupanga ntchito yofunikira. Akuti amadalira document imene anapanga Lafarge. Ndiye tinawawuza kuti popeza ife timafuna za umboni mutiyankhe. Nzomvetsa chisoni kunena kuti ndili message kunena kuti kuchokera pa 8 Oktoba kuzafika lero sanayankhe. Akudandaula kuti kumeneko anthu ndochepa. Nchachiziwikire kuti bungwe la mphamvu limene pasidwa mphamvu ndi malamulo a dziko kuli chibwana.
chibwana chake chachikulu chifukwa sangatenge pafupi mwezi wa mtunthu asanatiyankhe kalata pa nkhani yofunikira. Izi Malawi zipasani chithunzi kunena kuti ntchito yolimbana ndi chilengedwe taisiya. Padakali pano chidwi chathu aliyense angofuna azilemerese. Chidwi chathu ndoti tithandize ma China atiwonongere zikoli azipita, inu ndine tizivutika ndi matenda msogolo muno. Chifukwa chake lero tabwera pano kupempha nduna yatsopano ya zamigodi za chilengedwe kunena kuti ulendo wanu woyamba kutuluka mu office, ulendo wanu woyamba kutuluka mu Lilongwe mupite ku Balaka mukaone zimene zili kumeneko. Famba nina kuti kandimverere anakanena za maluwa ndiye muyitanise ma documents. Ife makalata onse achibwana amene analemba asakhuta, analemba achilonga ndi anyamatawo tili nawo makalata otikupasa. Ifanena kuti ntchito ilipo kunena kuti titumikire Amalawi. Kwabwera anthu akubalaka amene mkwano usokolo amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyo. Koma ndisanatere ndimafuna ndinene kuti ndinalemba kalata kwa alembera bwana mkubwa kuti tiziziwa kuti kunachitika za chibwana kumene kucha. Tinalembera kalata kunena kuti atipase environmental and social impact assessment, atipase ma minutes committee imene ili ya zamalo imene imenika ivomereze asanayambe kumanga malo aja. Komanso atipase kope ya building plan zimsange ndimene mukuziona apa. Ndiyeno mukayangana document ichi yalembedwa ikuoneka kuti yalembedwa Portland Cement. Imene ndi building plan imene anapereka, imene amangira factory imene mkuiona Balaka kucha. Ndiyeno anthu amenewa meeting imeneyi asanapezo kambirana amayeneka kufusa kuti kodi za chilengedwe zitetezedwa bwanji kumene kucha, ndi amayeneka kuti akhale ndi document. Ndi anakwisa ntchito document iyi imene yalembedwa Environmental Impact Assessment Report on the proposed development of limestone mining and cement production at Chenkhumbi Hills in Balaka. Date ikuoneka ndi ya 2011. Ndiye tikabwera pansipo opanga ndi ya Lafarge Cement Malawi Limited. Ndiye fiti mayembekeza kuti pakati pa zikalata ziwiri zosusana izi ya Portland pamene kapakhale chikalata china chofotokozera kuti nchifukwa chani kampani imene yaloledwa magwisa ntchito document ya kalikali. Ndiyeno kafukufuku wanzawo moyo zakakhalidwe ka anthu wokhuza za chilengedwe adachitika 2011. Ntchito iyi yokakambirana izi imachitika 2023. Panali patapita zaka zingati pafupifupi 13 ngati si 14. Chomvesa chisoni mu komiti imene kuti ndi maminisi awa palibe ndi mmodzi yemwe amene anakweza mkono kufunsa kuti akuluakulu tatifotokozereni ndifukwa chani kauniuni amene anapangidwa kumene ku 2011 lero nkhani tikukhala 2023. Mkutheka pachitika zambiri apa pasintha zambiri ndiye tikhulupirira bwanji kauniuni wa 2011 palibe amayindi abambo amene ananena anafusa funso limenelo. Chinthu chachiwiri akanafusa kuti pali makampani awiri osiyana tikukamba za Portland apa ainyaga building plan koma ichi document chimene mwati pasachi chikuoneka kuti cha Lafarge palibe anakamba. So amayindi abambo muziko muno muli chibwana. Iyi ndi nkhani imodzi imene tabwera pano kunena kuti tikupempha msogolo wa dziko lino Professor Alpha Peter Mutharika kunena kuti ngakhale malamula kunena kuti tizipitisa zokonza kunja kuma migwirizano yonse imene boma lidasayina ndi boma lapitali ife sitikukhulupirira kuti inali yopindulira Amalawi. Ndayankhula kwambiri chifukwa kuti ndimathandawuzira mu Chingerezi koma ndimafuna mudziwe kuti malinga ndi lamulo loteteza za chilengedwe la 2017 tigwisa ntchito pano kampani siloledwa kuyamba kugwira ntchito zake kumalo asanalipire chipukuta misonzi. Koma kampani iyi ya Portland inaloledwa kupita mwene kuchako anthu ndi kumachita kuthamangisidwa. Ndinanena kuti sindili ndekha nkhani kapena kuti mulandu wopanda mboni umakhala mulandu wopanda pache komanso mulandu wovuta ndili ndi anthu amene akuchokera ku Balaka. Ndiye ndimafuna iwowa auze dziko kuti kodi zimene akunena Anamiwa nsankhutu kapena ndizoona. Zikomo kwambiri kumene kuyamba kuzichula dzina la. Ineyo dzina langa ndi Lendas Kavalo kuchokera ku Balaka ngati nzika imodzi yokhudzidwa. Ndinka Lendas Kavalo. Ngati nzika imodzi yokhudzidwa makamaka amene factory ya Portland Cement yamangapo. Portland Cement itabwera ife tachitenga chimwemwe kuti dziko lino litukuka komanso ngati anthu andera apindula kwambiri. Koma ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri iwo adalonjeza kuti azalemba anthu okwana 2000 zimene zimapereka chimwemwe ndi chiyembekezo kwa Amalawi komanso ngati nzika zokhudzidwa. Koma chomvetsa chisoni chiona kuti anthu amenewa adangotenga anthu ochepa chabe amene analemba ntchito panopa ambiri akuzunzika akuvutika chifukwa ali pa ulova.
choncho tili mkatikati modelo pamene anapereka chipukuta misozi timadandaula kuti chipukuta misozi imenechi sichikukwanira monga ngati Malawi kuti akagwiritsa bwino ntchito kumene akupita munthu akusamutsidwa malo ena akupita pena zinali ndalama zochepa kwambiri koma tili mkatikati modandaula yoncho zinapeza kuti boma anatumiza apolisi kubwera ndi kudzatimanga ngati ifeso nzika zokhudzidwa chimene chili chinthu chosayenera. Tinamangidwa tidazunzika, ena mwa iwo anaomberedwa, anaphulitsa utsi okhetsa misozi, ena ambiri anavulala komanso katundu ambiri anaonongedwa. Mwa anthu ochepa omwewo monga ndinafotokoza kale kuti akuzunzika pakadali panopa, amene alembedwa aja akuzunzika kwambiri m'malo moti asangalale koma apezana kuti ntchito ija sikuwapindulitsanso. Pachifukwa chimene chiona kuti tikupempha boma kuna kuti ndikuyenera kuti lichitepo kanthu msanga. Komanso kuonjezerapo sitikudziwa kuti kampaniyo inakozedwa mwadongosolo lotani monga amene achikuli afotokozera kale, chifukwa anthu akumwalira, ena akuvulala, zimene zikupeka chiopsezo kuti kodi anthuwo tikhala limodzi kapena onse athera komweko. Pamene ponso boma likuyenera kuti lichitepo kanthu likaonetsetse kuti kodi chiupangitsa zonsezo ndi chani, kuti machinawo anakozedwa bwinobwino. Chinthu chachiwiri chomalizira, ifeyo ngati nzika zokhudzidwa tikupempha kuna kuti wina aliyense amene anakhudzidwa posamutsidwa pamalopo azilandira 10% pa mwezi uliwonse, komanso ndi anthu amene ali around kampani imeneyo azilandira 10% pa mwezi uliwonse kuti moyo wathu mwina upitebe chitsogolo. Zikomo kwambiri. Ndi akavalo wasali wokha Balakako abweranso ndi amayi timve kunena kuti azimayi amenewa akutinji mwamva akavalo zimene amafotokoza mukugwizana nazo kapena mkususana nazo. Zikomo kwambiri. Toyamba zina lake. Ine ndi Rose Mankhusu, ndine mmodzi ya nzika yokhudzidwa Balaka. Ife monga anthu osamutsidwa dera limeneli ndife anthu ovutika kwambiri. Kubwera kwa kampani imeneyi tikuzunzika koposa. Tinasamuka mokakamizika kuderaku, ozidwa maonera kuti tikakakamira pamalopo kubwera galimoto akatapira alikumulire manyumba, komanso tichoka ulere, komanso tikafuna kugula loya timulipira tindalama tathu tomwetu tonyinyika tikudandaulatu. Choncho tinali anthu baalika mitu yathu inalo isagwira, kotero kuti tinavomerezabe kuti nanga tipanga bwanji osauka alibe mawu. Ndeno tinapatsidwa myezi yoyenera kuti tidikirebe kumaloko kumene nachoka ine ndikumaloko kwenikweni kuli migodi yawo yokulisa miyala ya mabomba, ndipo minda tinali konko, komanso mapanga business ngati kuotcha laimu, komanso kuphwanya miyala ya tirazo amachokera kumeneko. Ndiye anatuza kuti tidikire chifukwa choti talima, ndi anatipasa myezi ija isanathe nabwera galimoto naphwanya mbewu tisanachose. Kufika pamalo pamene afuna kulambula amaunika kuti alambulepo aziphwanya mabomba, inadusa munda kuphwanya mbewu. Tinafuza kuti kodi nyengo yakwana kuti nanga zimenezi tipanga motani, anthu tikuyang'ana pokhala tisanafike pokhalapo point yoti masiku sanafike akuti phwanyira mbewu. Inadusa galimoto ija tisanatenge nthawi azabweranso makalapira awiri nkuima poteropo kuimba futala ninkupita fusa bwanji ati tifuna tilambule apa, tifuna tikatukire pa kampani paja pamene tifuna tiziphulitsa mabomba. Ndi tinafusa kodi myezi yakwana, kodi chosa zinthu tisisanache? Anayankhula, ifeno abwana atituma, abwana athu ndovuta, ndi pakatipeza titanguyimika makatapira chonchi ali chosa ntchito. Ndi chimene mungapange ife tikudikirirani, koma muzichosa zokolola zanuzi. Tinazichosa zokolola zosakhwima zaziwisi akudikira popo ngati asilikali kumangounjika nandolo kumangochola mangounjika ndi mbewu zina zing'ono zinasalira nja zopanda dongosolo zija. Anamba kulambula amene popo myezi ija isanati. Mozunzika momwemo timapanga zimenezo ukuso umapita umakayang'ana pokhala. Choncho litapeza pokhala paja tinamba kusamuka, titasamuka tinanyamuka kupita kumalo kuja, komano tili pa mavuto madera amene tili. Fuka kumalo kumene tachokako ndi kumene kumalo tili tikusowa chochita. Kudera kumene tinali kumalo kwa business, timaotcha laimu ana amaphunzira school.
sitimakhala ndi njala timamenya mnyama ya matirazo magalimoto amabwera kuzati udakungu koma maderaini yake tikungokhala opanda chokudya maderaini yake ana kusangidwa ku primary school kuti apita secondary school ndalama ikuvuta kuti ungathandize komanso kuti ukagule malo munda woti uzilima monga kumuzi ndalama palibe choncho tikupempha poti au nduna za migodi ndi amayi tipempha mutipeze ku Balaka muzatithandize pamavuto ngati amene zikomo zikomo kwambiri mukamvesera kuno kwino akulira kumene wewe anakhala kuti kudachitika zinthu zabwino sindikupira kuti bwenzi mayiwa atachoka ku Balaka kubwera kumazalira pano mayi zitchule dzina lanu ndiye muonjezere pazimene ayankhulazi sana zikomo kwambiri. Ine ndali nane ndanga nzika kukhuzidwa chokera ku Balaka. Kampani ya Portland inabweradi kwathu ku Balaka komane kupeka chiphinjo kwa ife nzika za ku Balaka. Panopa tikumana ndi fumbi lochuluka ku Balaka kwamene awandiyira kampani imeneyi nyumba zongogumuka fona kuti akapulisa mabomba awo kuphiriko pa kampani pawo kamaphulisa mabomba aja akaphulisa miyala umamenya pa madenga a nyumba kupeza kuti malata akumaboka komanso nyumba zopanga ming'alo kwamene ndi mwaya amene ndi nyumba zoti zokolopa panopa nyumba amatopa pawiri katatu pa tsiku chinthu chopweteka kwa munthu wakumudzi komanso health yawo ziyathu zifuwa sizikutha kumudzi kwathu ku Balakaku anthu akudwala makomuti ndi anthu akuluakulu tone kuti ena mango tikokhala pa dzuwa ngothera akanika kuti akhale panja chifukwa choti adzuwa kusuwa mtendere. Mawika adutsawa kunadusa magalimoto aboma amamadutsa kujeni kumusewu komati nadabwitsika fona kuti ku kampani kubwazi matraki throughout masana mazulo siku kuchezera kutenga kaujeni cement atu akuyamba kupanga laje kutusa cement umapititsa kakupita kuti sitikudziwa nde cement akuchezera kutulutsa kunyamula zimatraki nde tsumira adusa magalimoto amene waboma ife nalodabo kuti mazimalowa zonsezi zimatraki zanazolowesa kumpando ukazitsekera. I think anduna mepa I think mwina akaone kuti kodi zifanya ndi magalimoto zifasoti mazone masoso zima pansewu kumapita umakala kampani utenga cement umatutsa umapita koma panopa magalimoto tangu va magalimoto aboma adusa msewu matraki anakatsekera kumpanda ndi chifukwa chani anakala kampani magalimoto kabisa kwa ife ndi fodabwa kampani meta bwa 2023 nzika za kuda agula kuona kawira ti phase 1 phase 2 a phase 1 ife atagudwa phase 1 nthawi imeneyo anabwera kuzapereka amount atapeka amount anazanena kuti amount tapereka awanda ku Blantyre sakuno ku Balaka ndefe dzika nelo dabwa chifukwa chani amount muti pasa muti ku Blantyre muti pasa kale amount muti ku Balaka kuchoka kwese uzafika mpaka ground simadzonena kuti kunoko ndi ku Balaka akuzoti ndama zimene takupasa ndizitu kudula ma 30% chifukwa kuti kuno ku Balaka si ku Blantyre ife tinkati modandaula anazabwera uzati pasa ndama zija zonyenyeka zija zotachusa ma 30% ife tinkati modandaula ndime tinkadza pezeka kuti kudandaonena kuti ndama zathu ndizochepa chisusu ma 30% tinkati modandaula tapanga no mademo aja tinazapanga mademo ku Balaka kuti ife ndama zathu mpamene anazavomera kuti atipatsa ma 30% kunguva ma 30 kandi anazabweza 30% aja ena nandena sana ndeda anazikana be kuti sindikhulisidwa nazo 30% ndema 30% mwe kupereka nabe kufanya kuti tinali mademo tinkati mademo jana bwera uzati tiatie gas imene nakalena uzati tiatie gas kuti ombera kuphwanya nyumba za anthu ana ina anavulala mu primary kwa pese kwa kugwana kuthawa ma 30% amene atachotsa ku phase 2 kumana zabwera kachiwiri kumanga kagula anthu munthu mungu anchosipa kunchosa pa malo wake oti anali pompo ndi nziko tanabado pompo panga business yake china chosa panga pamene pomwe fees ya school ya ana akumpasa 1 million kuti akagule malo kumene akulowera akamange nyumba kumene akulowera tinkati panga mademo aja anazafuna kuti atapeka ma 10% nde munthu akumudzi mumpase 10% pa 1 million mumpase 1 million 100 munthu akapanga nayo chani pabe chimene anthu tinapindula nde kuti mbwere ku anthu aku Balaka kuti adzationa anthu aku Balaka mene tikuonekera tikuvutikira ndi mafumbi amenewo nyumba zathu zikuonongeka mafumbi amenewa ndi zoti pa 30% anachotsera ma 10% ndamene anapatsa anthu fa anthu tokakamizika anangolandira zinthu ngati zimenezo kwa mosa kukondwera ndi I think atithandizapo anduna uko ndikudanda kwa anthu aku Balaka zikoma kwambiri. Malamulo a dziko lino timayembekezera kuti anthu amene mwapasidwa ntchito kuti muzatumikira makonsolomu mweneka muzatumikira anthu mwachilungamo koma mamva umboni ulipo kunena kuti zikuoneka kuti mwayi ukapezedwa kuti tipereke chipukula misonzi abale athu amene magwira ntchito makonsolo kulanzi chidwi chanu chimakhala kuti muzilemerese chidwi chanu chimakhala kuyikira kumbuyo
amene akubwera kusapanga kutero kupatikana pano patingakambe mosapyatira kapena mosapindira ndevu mkamwa kunena kuti anthu akubalaka analandidwa malo akuvutika alibe pokhala malo tapereka ku kampani yakunja ya machina anena kale kuti muda adalonjezedwa kunena kuti anthu oyambirira kugwira ntchito akhala amene asamusidwa anena pompano kuti kwalembedwa anthu ntchito koma iwo akuziwa anthu fa malo anali awo sadalembedwe ntchito choncho ntchito ndi imeneyi tabwera pano kuzawalandira mai Jini Matanga kunduna umenewo koma monga amene ananena APM you don't have the honeymoon ntchito yanu yoyamba mupite ku Balaka mukamve kulira kwawo mukakamva kulira umene kuti Balaka onse amene achita zakuvezi muonisetu alandire chilango. We cannot proceed like this. We don't seem to be serious with environmental management. Msonkhano ndo watu wankhani tayankhula kwambiri sinimafuna kuti yankhule kwambiri pa nkhani ya lero ndi nkhani yonena kuti aini ake ndi awa ku Balaka abwera mbuyo monse ndimango yankhula zinthu anthu amene akhuzidwa palibe ndi lero tabwera nawo anthu aku Balaka ndi awa akuyankhula anthu amene akhuzidwa ndi nkhani imeneyo komanso zonse zimene takamba palibe allegation zonse zimene takamba tili ndi document to justify our claim. Choncho wina aliyese amene wachulidwa muno wachulidwa in good faith wachulidwa because is either working for Portland Cement imene yatenga malo a Malawi or else is working in a public office. Now if you are working in a public office it is common sense that we are supposed to be accountable to the general public and the general public ndili pa ndilonjeze kunena kuti ngati tifunadi kuti tipeze phindu pa voti yathu we should make sure kunena kuti chilichonse chimene chikuchitika chosaoneka bwino ife simakhale chete. Ndikuthokozeni abale anga ku Balaka mwayenda ulendo wautali nkubwera pano kuzakhala pano kuzapereka nkhani yanu nkanchitidwe koma vutika tikuziyang'anira pansi kakuno ngadziko. We should stop suffering in silence. We should speak up. Ndinanena ndibwerezenso apa kuti ku Malawi kunoko nkhani zosamala chilengedwe tikuzitengera nthabwala koma tiziwe kuti this is the only place we call home. East to west, home is best. Kaya muzapita kuti kaya muzanani kumakwatu ndi kuno koma zioneka kuti nkhani zosamala za chilengedwe ku Malawi kuno tazisiya tilibe nazo ntchito. Umbono ulipo kuti mepa yakhala almost mwezi wa mtunthu kukanika kuti yankha CIDED kalata ndengata kukanika kungoyankha kalata mwezi wa mtunthu. Enforcement ya zimene amalemba ma environmental impact assessment amapanga zimu kwambiri. The floor is open. As per tradition, you raise a hand, you be identified, you introduce yourself, you fire your question. Bwalo tasekula msonkhano ndo wanu mmene mapangira muja mupeza zanja tikutchulani mutchula zina lanu mutifusafuso zimu kwambiri. Yes abana. Chungu kwambiri nthawi zonse mukayesa kwa kufikira a Portland amanena kuti mupite kuboma. Tisanalembe kalata kwa lembera bwana kubwa tisanalembere amepa ndisanapite ku Department of Environmental Affairs ndinapita kumakata kumene kuli likulu la kampani imene ya Portland ndinakumana ndi mai Violet Virili anandiuza kuti anandipasamapo mepa ili ulilongwe paja pali library apa alimeneko mupite kumeneko komanso kwa DC ku Balaka mukuziwako mupite kumeneko. Ndifake tinalembera bwana mkubwa aku Balaka nati yankha nkutipasa maloza ali apa ndiye ndikupita kuti ndakuyankhani kuti bungwe la CIDED ndi la Malawi limayimira wina aliyense sitika munthu kumbuyo ndiye nkhani ikachitika timapanga timati fact validation exercise kapena triangulation triangulation kapena fact validation exercise chifukwa malamulo apa umunthu principles of natural justice amanena kuti munthu amene wachulidwa mu nkhani mukamfikire ndiye zikhale iyeyo kuti agwiritse ufulu wake okhala chete kapena ayankhulepo choncho tidawafikira.
amakonza kuti nkhani yonena kuti yolembedwa anthu ntchito it was a projection ya anthu 2000 ndiye pa 2000 epo akudandaula kuti amene alembedwa nguchepa popeza inenso Balaka wasanduka ngati kwathu fani mapitapita ambiri amene alemba ndi magadi azilonda komanso ndame imene akwapasa ikusiyana ndi anthu kutero kopsiko muno muli vuto lalikulu ifunikanso tulankhani mutithandize kampani iliyonse imene mwini wake ngwakunja amakhala ndi mapero awiri kusonyeza kuti akakulembane kuti ndini wophika ngati pali wina ochokera ku China nonse wophika mwezi zetu muzilandira masalale osiyana ntchito imodzi pamene pamalopo ma Chinese amangira nyumba amakhala pompo zakudya amagulira chilichonse amapasa akumalandiranso ndalama zambiri pamene inu amene ndi aina kamalowo mukugwira ntchito pomwepo ngakhale ma toilet anachita kumanga kuti awa ngama China awa ngati ani ndi anthu akuda mdziko muno muli chipongwe tindivale zilimbe tili kunse dziko limakuoneka kuti ndilathu papepala koma mzochitika mdziko muno zione kuti Malawi ife timakhala ngati alendo tikupenda kuyankhani ndimafuna tsopano mwina ndimvetsetse kunena kuti awakamba za 30% ya ndalama yawo chikuta misozi chimene adalandira itachotsedwapo 30% iyo pakadali pano mwina chimene mukufuna ndi 30% yotsalayo kapena mukufuna kuti mubwezeredwe malo anu mmene mukudandauliramo zimwe kwambiri lapita kwa ine yankhani eti ati azimayi munene mukufuna chani padakali pano ife 30% mangadipatsa suri kufuna 30% tifuna dongoso tekhaloni kabwinobwino tikhandi ndama yokwanira kuti kumene ndama yathu akati pasokwanira kumene titapitisa kavutika ifa patukuvutika ndima 30% atakisudwa kali pachiyambi kwacha inagwa 30% chebwa 30 yomweja kukhangala tibweze yomweja tiwonjezeni pa 30% mmene yagwira kwacha zinakanika komatu onjera mategas amene aja ndamene takhatu kuzunzikana nazo mpana pa ndeso tikufuna kuti atipase 30% kapena kuti atipase 30% takukhuzidwa nazo ayi tikufuna kuti pasidwe ndama yoyenera kuti kumene tikulowera kumene tikusamukira tikapeze malo lima tikamange nyumba zathu bwinobwino ana tikasamalire bwinobwino kuti tipeze mafizo oyenerera akuyankhani ndifake ngati mukumbukira bwino mu msonkhano wathu ankhani umene wapitawo tinanena kuti mdziko muno mukuchitika kachipongwe amati corporate social responsibility ndalama zija amangogawana ife kuti amaziwana comrade Edward timamwera limodzi pakuti takupasa 10 million cholinga ndalama tikamwere limodzi what we are made to believe that it is corporate social responsibility is just a mockery. In fact, it's a gimmick, it's a scheme where the elite share money amongst their friends, kinsmen, girlfriends and boyfriends. This is why we are saying kuti every entity mwachisanzo ngati Portland Cement mwezi ukamantha 10% of the profit izipita kwa anthu automatic aliyesa zinatanda ndalama yake because this is their own land. I mean, where is the wisdom of forcing your own people from pamalo pamene anabadwira apo and aninaoka kuti ankapanga terazo ankapanga lime nkumagulisa lero mwabwera mukuti mumalo waja mukupereka kwa munthu anthu aja nkumpasa 1 million. 1 million ndananga akagule malo a munda 1 million umange nyumba 1 million anapite ku sukulu. There was one aspect of compensation that was overlooked nkhani ya loss of economic activity, loss of business. Apa pamene amapasa mukayangane matisita nawo madisclosure amene anali nawo amangoyangana zungu za structure amene ilipoyo wauza kuti kuseri kuti ndi chakuti samawerengera ka transport basi osasamala kuti anthuwa they were earning a living pachimene amapanga mpirimo anthu ena abadwira momuja anapeza makolo awo maso amyala lero mukwacho sapo ndikuwapasa 1 million. How is serious? Ndifatina kuti panopa kayerekera ti kucholo mizimbe kunchalo uku kutani pena pali ponse pamene pakuchitika business yoti ina akupindulapo amalawi kumene kwa kuti pange magulu 10% la pindulawo is zero word direct. Kumeneko we should stop this madness of turning this Malawi into a mining for the nationals. Because zikulatu talisandusa ngodi kwa anthu ena akupindula amalawi akuvutika. Tax, yes, you should pay tax. It is an obligation. Kumonsi ma profit ayinyaga malo amene muna alanda malo azilandira ndalama. Because timapanga ma agreement ofuna kuwapusisa malawi. Timapanga ma agreement ndi ma individuals. Kuti kuti tifufuze ukuku phuma lonse mema panga ukuku ku Capitol Hill ena akana japo ndalama. Ndifake mpaka ndati kwa DC ko palibe watengedwa. Akana kuti ena ake sana japo ndalama anthu amayina awo anthu atamangidwa kumeneko. Ndeti ndivuto so malawi muno kuti
munthu akaba nkhuku timachita changu, munthu akaba mabiliyoni we drag feet. No. Aliyense pamaso pa lamulo akhale ofanana. Ndifake tithokoze APM akunena kuti zero tolerance on corruption. Palibe condition. Sakunena kuti ukakhala nduna ndi uzipanga corruption. Ayi. Sakunena kuti ukakhala MP uzipanga corruption. Ayi. Sakunena kuti ukakhala councilor uzipanga corruption. Sakunena kuti ukakhala mabungwe uzinena kuti uzipanga corruption. Ayi. Sakunena kuti fani wentu lankhani ndiye uzaopseza anthu matenga. Ayi. Let's be all equal before the law. Ngati sithana ndikatangale mziko muno tizingozungulira pamodzi. Ine ndi Nixon Mvula kuchoka ku Midge FM. Ndi ngati boma la CIDED taona kuti mwagwira ntchito yabwino ndithu mwapanga expose corruption, mwapanganso demand for accountability. Komano zitachitika kuti pempho lanu limene mwapempha kwa ma authorities pakhala ma delays, inu ngati a CIDED, what further step are you willing to take? Islam fusura ine kuti lipire wazima yamene ndi okhuzidwa mwana kuti ma therapy center ijaso pakana lepo singwafuna chifukwa cha kutsika kwa ndalama ya kwacha mwina muta masura bwino kuti mufuna ndalama zogwirika ndalamazo muziganiza ngati zakhala zotani komanso mukwapasa nthawi yochuluka bwanji kuti akapaseni ndalamazo kwa nthawi yotalikira bwanji kuti mukhati mwapanga chiganizo kuti mwamasuka bwino. Zinanga ni Robert Edward ku Luntha TV. Tikaiona nkhani ndikuti pali mwina mfundo zitatu ngati mwina sale zitali zikulu zimene dadola imene ndi zimene zoyenera kuchitika ndi nthambi za boma. So tiyambire pa nkhani ya environmental and social impact assessment imene tikuti kampani inayamba kugwira ntchito popanda report limene lili. They are relying on a 12 years or so odd report specifically from CIDED on this one. Mukufuna kuti chichitike ndi chani ndipo mafuna achite ndani kapena how would you wish the MEPA should conduct itself on this one? Secondly, we have issue to do with the Ministry of Lands where there is land development commencing without the compensation issues, which was later done, but the anomaly is that it started when it was not supposed to start. Specifically, from Ministry of Lands, what would you want the Ministry of Lands to do, or what should happen there? Thirdly, is the issue of ACB. So you have the issue with the ACB. The matters were reported, you were recorded statement, but no action is being done. So from CIDED, what specific action are you looking for from ACB? So I just wanted these three issues to come out very clear in terms of what you would want to happen. Thank you. Zikomo kwambiri. Tiyambe ni mafunso omalizawo. Tonse tikuziwa kunena kuti boma lapitali nkhani yakatangale nalibe nayo ntchito. Mukumbukira inu kuti tiziwe kuti achakwera ndi pa ubale ndi katangale anamanga mkulu woyang'anira bungwe la ACB Martha Chizuma usiku. Munthu amayi kumanga sana vale bwino kamponya kuna mitete huko. Ndeti maziwa we cannot expect anything good nkhani yakatangale. In fact ulamulo wapita kuti danena mopanda manyazi ndipo sonena pano kuti achakwera ndi amene amapindula kwambiri pakubedwa kwa ndalama kumene kumachitika mzikomo. Faka nakhala kuti sakupindula kwambiri bweza kumacho santhu. Ndi nkhani ya ACB tinawuza kumwe sinayembekeze zambiri nangopanga for formality. Amati do the right and shame the devil. Nkhani ya ACB ndi nkhani yona kuti tipangaso nsonkhano watu lankhani. Ndakulonjezani kuti ndili ndi zambiri zimene ndifuna ndizinyamule ndikapase bwana amene asankhidwa kumene ndikawuze kuti APM akuti ndi zero tolerance ndinu tikuda bwani mukapanga zosusana ndi APM. Ndiye poyambira ndi apa chifukwa ife timagwira ntchito yabwino ndi umboni tinawo. So chinthu chachiwiri chona kuti kukanika
kuchita machawi kwa ICP zimene lali bwino kwa mkulu amene amapindula ndibwereze akanakhala kuti ndalama zimenezi ku Capitol Hill kapena ku State House sitinafike za ku Portland uko bweza anthu akubalaka atamangidwa koma anthu ajamayikidwa kumbuyo chifukwa kuti amaziwa kuti ali bwino kwa mkulu wamene waja ndalama ndiyeno nthawi yakwana timuziwa ndikupita kuti ndakuyankhani chikhulupiriro changa lipemphero langa loti bola 16 million yokhale kuti sana ijeso chifanga taija iyonso ni nkhani ina because bungu lakatangale bungu lotesa katangale linasanduka bungu lakatangale umboni tinawo ndizabwera panonso zapanga msonkhano wina watu lankhani uliso nkhani anaona kuti malo amene anja anaperekedwa ndi MITC mpaka na pano MITC akungozemba kuti atifotokozere kuti adapasana mgwizano wanji ndifakiti mafuna kuti tionenso contract kuti adasaina zotani kuti muli chani cha anthu akwa ng'onga kapena mulibe ndifakiti lero anthu akulimbira 30% 10% fa boma lisinabwere poyera ndikuwauza anthu kuti anthu atinakambira nawo izi mkati muli chonchi muyembekezere izi ndiyeti khabe tukakamiza tione kuti kodi mutuluka zotani nkhani za environmental social impact assessment ndi chimozimozi munthu azikuuza ni kuti ndabuka holo kubingu ndi ukwati koma sina mpeze nkazi. This is what happened because as far as the Environmental Management Act ya 2017 any mining project nkhani ya kwale nkhani ya chani simungayambe pokabuka mutapanga exercise imene environmental social impact assessment kale mujasana sinti act ankainena kuti environmental impact assessment ana isinta ifa chani pamayeneka kuti pananiso kusinta ndiye document imene kutionesa apa imayeneka kuti munthu wanzeru zake munthu wokonda dziko lake amayambira kuidabwa kale kuti no gentlemen wait a minute mwati tugwisa ntchito document chifukwa chani ndiyeno lero pano ife tisasanduka kaswiri koma pali chifukwa chimene panakazidwa lamulo limene ndiye lamulo likakazikizidwa limakhalanso ndi ndondomeko zake kuti munthu akaphwanya lamulo ili timatere ifeyo we have full confidence in the new administration, especially in the new minister, kunena kuti she want to do things differently because akasankha kuti azipangaso zosusana ndi Malawi ndi kuti akususananso ndi amene adasankhali APM adasankhidwa ndi Malawi kuti akonze zinthu ndiye sitikupita kuti angakhale ndi nduna imene izikanika kumva za anthu mwamva anthu akufotokoza pano kuti polira kuti ndalama zachepa anatumizira polisi wina anamuombera kuti anthu akamangidwa anakhala pa remand 8 days kuti anthu atuluse itutukuma intervention kuchonderera andi kuti mukhupirana chita kumangisidwa pali kalata ina ndakupasani kale imene analemba chief executive wa Portland kunena kuti anthu aja amasule chipongwe kwambiri chimene chimachitika kumene so kuyankha funso precisely lamulo lililonse limakhala ndi zosatira mbuyo mukaliphwanya amanena kuti chimachitika ndichi ndiye tikupita kuti we now have a functioning government. For the past 5 years kunalibe function government aliyesa mangusuka upanga zake nkhani kuti amangoba ndalama kumangogawana no one was listening to anyone. This is why you had the whole president wanena kuti sabotage mafuta mwakuti ndi achosa anthu pakuti so Amalawi aone kusiyana pakati pa zija masanja amachitika zija ndi pano. This is serious business, this is serious matter touching on the very same thing chimene timatilera tonse ozi kuti umange nyumba you need this environment, you need dot ndiye taneka tizilichengeta ndiye sikupita kuti boma ili lingafunenso kuti lizipanga nthabwala pa nkhani ya 30% ndionena kuti zimene zidachitika nthawi imeneyo ndi anthu apanopa akupemphano kuti afunika azipindula pindu imene zipezeka kumene kuja papangidwe close yona kuti dera lililonse kumene kuchitika ntchito za migodi kuchitika ntchito za ulimi kulikonse kali kuli factory kuli chani fa usiku anthu ka factory makhuza anthu amenewo ndindi zimachitika zimakhuza anthu amenewo uko kuli fumbi akamapulisa anthu akuvutika ndawo anthu amenewo akalepo ndi gawo lawo kuonjezera pa sonkho paja. We need progressive laws that should respond to aspiration and goals of Malawians. Because section 13 is clear. Government imeneka izipanga malamulo progressively that should address the welfare of Malawians kuphatikizapo nkhani za environment. So zimene akamba anthu azonena kuti inde munatipasa zonyenyekanzo ngati pali kuthekera tiye ndipange review tiyang'anenso anthu aonjezere ndalama because the project ya ndalama zambiri isemokale kuti mukango wacho santhu pamalo pawo azikavutika malo aja mukapase munthu azikapanga profit. That is inhuman. That is morally corrupt, morally wrong. Nkhani onena kuti inu aboma la CIDED pepani sitafike pa boma de bongwe tathokoza kuti mutifunira zabwino zimene mwapereka apa ngati sizipangidwa it will be strange. It will be strange kuti nkhani ngati iyi anduna ailandire aikhalire fanthu akuvutika fanthu na wali pamene kutumikira anthu boma ili lipo kuti litumikira anthu so sitinena nthawi
we have hope and confidence kunena kuti anduna apite ku Balaka akakonze zinthu izi, ndipo zimenezi zikhale chisanzo kwa ena kunena kuti pamene wafika mwayi musamayikire kumbuyo anthu obwera, musamayang'anika iza mavuto anu Fatima kulipirani, muyambe kuganiza za anthu awo, anthu amene akuvutika. Ndikupita kuti ndayankha mafunso anu. Chifukwa cha nthawi ndimafuna mundilole kuti ndikuthokozeni kuti munabwera, koma kuyambira pano kupita chisogolo bwalo lino lizikhala kunena kuti tikubwera zinthu zogwirika, ndipo peza zinthu zogwirikazo adindo amene tatchulawo akungwene kuti azimva ndipo azichita zofuna za Malawi. Kwa nthawi yayitali takhala ndi asogoleri osamvera za anthu, asogoleri ozikonda. Lero zimenezi mwakatenga phiri kukapereka kwa anthu nkwasiya alibe pogona. So inunso anzathu atulankhani mutithandizire kunena kuti zimene anthu akuzibisa zibwere poyera. Ndanena kale kuti tabwera pano kale, chimene tikupempha pano kunena kuti zitupa zonse zimene zinaperekedwa ku kampani imeneyi ziunikidwe, zikalata zonse ziunikidwe. Anakambapo kuti kukufa anthu, kunali nkhani ina yomvetsa chisoni munayiwerenga kunena kuti mashini anamukoka munthu nkumulowesa mashini ndi kumgaya kuntulusa ngati fumbi. Ndifakira nena kuti imafunika environmental and social impact assessment, because ndimene amafotokoza mmenemo kuti tizagwisa ntchito technology iyi, mashini tikagula apa ndiye akaswira amene amauninga kuti technology imene mukuyesa Malawi kuno ndi imene zimakhalayo sizigwira, izi sizigwira. So mpaka na lero sitinamveko kena kalikonse kuti kampani imene yatenga ma measures yanji. So uku ku Balaka tiyang'aneko ndi chidwi, kupatula nkhani za migodi kulinso nkhani za maufulu anthu zimene zitizitenga pang'ono. Thank you very much for your kind attention.